topi ni ladak harangke phanang shot alam ke la pohelo militum 7 nong kontinsial long presiden Biren Teron lapen secretary Dhoniram Terang alang liphan militum phan alang litum phan nili batai lo de resolution jipino nang tung claim kuno tep lasi militum me thaglo bangke alang tum SCC pen against akam si claim bom lapen alang litum akam si claim klesi litum SCC foundation den da litum na claim nunde lapen batai district tilong lang tum na stong nunde join sinili batai resolution hang talang tum claim nang cipipe lapen alang litum intang ui lapen SCC akam si claim ke der posini litum pini pen ladak kesi official long pen litum district committee hin pen yalang litum phan apa war bang sidlo lapen expel khusus litum pulo lapen lasi yalang litum phan ke pini pen ken SCC ta kalilo lapen SCC aphan ku yalang litum ejeta nang cikune lo lasi yalang litum jo hela dunoi congress ta dunoi BJP dunoi sanili ani hang lo silasi dunjui pesan itu meaning oya thema Biren Teron sonsono ke arkedensi ke congress pen KPP lapen SCC lo ngadun lasi alang lipan litum ke lang ke lapelo je alang claim message mane pu asal ana din litum ciklojon from ta plengun SCC litum alang litum ke claim ke chok che posini litum ke explanation kol ta dolo lapen aku party phanda bodnam do kogi pusini litum la so mi litum han pini excel pinang kok bangke harang ke theng do bang litum ni jenang kok lapen alang lit Honsing Dhoniram Terang phanda ni litum ke pu ba tai do lo lasi alang li kesu binikat kesu puansi alang litum citan bom cita mela dak kopi kontisia kampang ke alang tum berat alang ka citong namde aro ini tum hanas yang ke mayak pas ke meeting ta hang he mai phata phap he so pasini litum alang tum han relation ba letar hang bom sa alang tum prepare pasini litum pini pen bang ken litum ladak jong alang litum aphan an bang ken litum ex bahinia phan bang ke presiden secretary phan expel den nasi nilitum ke puja lam ta velo la an helo si alang li ko an damoi damde no desa ba nilitum ke SCC tum han arat tum han da nilitum choning ri bang la pehlo ja nilitum ke SCC do thibla la si SCC do ola la pena ko la si alang tu bahini dam ju kusudan me nilitum akisunga ve sidam alang litum jong si party kam jong si activity meme boleh nilitum pluk te la ke alicia vedat ko ke malang litum han bibom boleh nilitum si organization bang ke ala pusi untuk bom po la sikisum do kok po pusi ni litum pin pen bangke lada ke office theng do la bahini phan ni litum expel lo pusi paklang ekdam lo nilihin pensi nili sikubjo member pensi ni litum so frankia anglo jai ekdam sini li pan than sini li lam the bang toni kok po alam ke non het jong iltuma for the ex-president of constituency committee, non the district committee lo. Alam ke organization ba isya song po harun bangala si mga nili jungjung ka mata bangke mana knowledge ya gala. Dei pini SCC prote pinang tuma kini lo. Je SCC prote khai na tan automaster putaksi tamekle. Tapi automaster long detik ku bangke SCC bangala. Ke dambang tu pokok dambang tu pura selamen tu muka prek. Muthe ni tum phan ba SCC arat phan la bahainya korte ke claim thap ke Japon thap BJP dunang Kongres dunang pulo mangke SCC aron mangkala tapi. Dei lasi Dhoniram Terang secretary Presiden Biren Teron alang litum kaceplang bangke nilitum mahin pen mangkala ke party against ke namlo tu tapi party against ke namlo te party ke si arondo bangjau party ta arondo nitum akapre party bang torsase BJP Kongres ini nitum torsari akam APLC ka torsai kang muthe dak dokok a party a member ba secretary president puji ka cipu sitap kini pen kalilo alang nitum ka ceplang yung si party against dam wrong ajo tham thap wrong member tu man tham thap baret wrong asal pan tan tabret BJP dunang Kongres dunang pulang bangke nilai tu nak kerja je lah sini tu nang tu pan clear nang tak lo je la bahiniya korte agai
birenteron akai dunam isi pan bangke pini pena bangke Tigil. oh terang dunam terang la pen birenteron bangke pini dak parti office of thing no pen nilitum ahin penke expel oh alang tum ani hang pima claim pakai claim na la pen isi hormo alang tuman chuniri ji kalili kalang lang amuni fan alang tum jap ponta barat amen tha ponta barat bangke la kan nilitum hoje la la kan nilitum clear si tingna tum tanda lo alang tum dunita dun verno tum pupe la kan tum kambe muthen nitum dak alang tum dunji ma dak komire mane komke parti alang tum lo si pini bahini dunji pute pena bang ko bang la bang ready ako nilitum ta ready lang ha kicing pen nang an nilitum dam de tum pini enta tum pe theke pot thailo kopi ma claim thailo wan thailo Samson Singh के वन आप फिर बंके ASDC लोग नीलतु में चिकुलो सरकार पेन के वन देखे ASDC लोग उतर मत स्टेट कलिपुसा उतर मत काउंसिल वो बंके ASDC नीलतु में सी वन सिदा चुनचे दलांग लास्ट नीलतु के नॉन पिनी पेना ना फोर लो जे पार्टी को आनमा आर्मी की डिंग निकाम थों कैब रफ प्रॉक्सी प्लेंग जरा तीतान जो पार्टी लोग सुधार नीलतु बंग लाए लो रात अतुम ता नीलतु बंग दलांग लास्ट नीलतु ला सो हॉर्मू बंके kacerap kacito kaduk wepen kapacuni eprang kapacuni pasti ni tumbo ilo rarakam lapen otomas state bangke nili tumangke lage eprang bangi bangke ni tum kam claim alang laso alam pen athe putaksi pini ni tum news pinang kokal hello alang tum la songbong nang kang hui bangke nili tum khoi dak constituency committee 7 nong public constituency committee ahin pen bangke nilige district jano ni ke ASDC center committee kalang lo lasi alang tum ka claim ka dam thek lor party akap birudhe ba karpi party akaprek akam claim pala bang ni ke hojo jelo la bang kela pen ni ku ko kelo si nili hin ter bang ke nili la pan bang pan sinal dukan konco toh ini Kupli 7 nong Kupli constituency ASDC party office atheng no ini parangke abitung phan sita me nangli tum phan nangke hang pen nangli tum kewang khe ka pochi tame nili tum party ASDC hin pen sita me nangli tum phan kadom na ko jiri lo na pen soro lo kadom lasi ahok pe dalam pini pipochi parangke amei ke hang nang kok ma mate nangli tum phan nang ke hang nang kok ma alam pia bangke moheta ASDC district west district committee akai dira sang ho lapen working president akai pator sang ho sitame than lo diren teron lapen Huniram terang president pen secretary alang litum phan ke dam tang ciklojon thompi aprang si alang litum phan conference pen alang litum phan president kapaklemi phan alang litum phan pilo lasi hala sohud alang litum Karbi Anglong ASDC ke autonomous state ke hang dia phan si alang litum arjap pu haso seme denglo lapen rada phan ladak economic kangthur ponji education kangthur ponji lapen Karbi Anglong ahoy adui kaci raji aphan alang litum laso lam cak kaci pipen alang litum ciklojon trok anta alang litum cengtang ne apot ke nilitum ningduk lo lasi rat ke party ke alang litum phan ke peke jejor dunoi jenam dunoi pule nangtum president secretary chora ha kaprek party long jejor dunoi pule rat atum ke toy kali lasi alang litum ta laso kace jor duna bangke ini ASDC pen BJP long jejor lo monon phi hala BJP pen long bangke alang litum nahok le doji sitame lason kace jor akama bangke claim pon pedet nangji po bangsi nili galang litum phan pachiningang tu athe dak political situation mate dak society situation
Teno dagi political kache naam kache jor polotan. Laso kache naam kache jor bente ke claim ke mewara sikidun puti alang litum pini border Meghalaya border Karbi Anglong pen Meghalaya border Nagaland pen Karbi Anglong border lahai alam the puthake alang litum lahai atangka amaha ke alang litum border along si use nahi apon sita me laso atangka amaha use jera ruling atumta munit ke naam si laso atangka bangke use ro lapu bangke contractor abilabe dormaha pimove lahai si paklang lo development dak thangta be sita me party munit ke nama pan ke alang litu malong tangkadu lasi nili tuning ring tu rolling atu pan sita me ge alang litu munit nam ne dera laso tangka bang ke ahokpet development along border along lahai tangka bang alang litu use pon pusonte nili alang litu pan churo poni lasi ethelam dolang puthot nanglitum atheng no aku kapaklang tuji bang kelalo je mohet kupli constituency long sitame ake hai dhuniram terang secretary bang sitame party ke claiming sekta lang likeso keso bulok si kache krong lasi keso matalang litum bang ke non anti party ke claim hot bang ke lang litum motor cycle pensi along ke dah lasi party along latum ha January pen lo pusi connection ke chikuri bom lo bang ke ha January pen si latum anti party activity bang ke claim bom nili tum bang ke report bang long bom lasi lason dak taksi nili tum along hamren along si tame ke dam tang socheng pen SDC arat ke toidun ake hai Ram Singh terang alang lita pana ni ke ceklo jon ko throk ke alang lita kesu pusi nili tum ta kesu gelang dama tum lo sitame alang li kesu bang ong pik wamati ceklo joni jon khom ke nili tum nili stang alang pusi nili tum athing nota nang pudu lape nili tum laso nang pudun pe nili tum ning thethip de alang li batai hini batai hini lo alang li phan party pen tiket kiti party pen batai hini hadak socheng arada tum pan se aninga che thelo alang lithan sitame laan party pen tiket pidet api sitame alang li pini keso hu api bang ke nili tum karjulong ke alang lita Guwahati si gaching tidam BJP atop atum pen ching tidam lasi kupia ki sunglone kupia ke boilone tangka ke dordelone labang ke chini runde dalo sita alangli party long ke dong sekta pan ke claim pan ke dam lasi pini dak hamre na dis west Karbi Anglong SDC arat apan alangli che parju je pin pen BJP along ke mars gunji pu bangke nili tumahin pen bangke ningduk lo lapen nili tumbang ke labang ke alang lipan project hello lasi nonaku bangke nili laan si nili nangli tumatheng no parang ke theng no nang pachini no chalo lapen mo api jong si ako prang jong si ako dolang kulo tangte uthot nangli tumpan pinia amaya son nangli tumpan parang ke amai ini ni tum uthot nang chehang thuji napen kebangia ana bangke nilitum uthot nang litum pan nang pachini tu tadom la tu alang litum pen itu nang litum kachini dun go anti SDC amen pen di long pen takawan la mangkini cekla mau chini na sini litum det kamatha bangke exactly nilitum na chini ne da si tebon tame tangka ma chuan ba la pen Ram Singh te dang hai phan ma 28000 pusiba or 1 lakh bang si bang 20 lakhs 28 lakh pusipu lapen akane hok kana ho adok than tulot 20 lakhs pudapu sita lapen bidan teron phan kachini lot bangke 50000 ma chuan elo pusini kachini dun
sa la ke nili thekdun lor le sa ne bek pen thek long le pot ni ta la bang bana tham cho da lam ta sinili tham thek jo bang sualong AFC non bang ke thoma tum BJP long ke marti tu si nan tum tel apoy kilo la bang sualong bang ku an si BJP along AFC tum ke marti tu nili chinya tengke kopli homosti bang ke la bahini dopo la pen mane jong se ro so phan inut bahini phan hang kon det ko bang ne chini sa nili tum kopli homosti det pen bang ke lang it bahini an si de chot leader po chikrong top leader po chikrong bang ke bahini chi dum ko